Yengbabu hairabadi kumhaigi kumhai ngaktane tababu hairabadi pangnungda nungai haibadu tasenamak chumbajatniko karigumba karvar macha ama tawduna punsigi oina hongdok sel oiba yagadaba sel gi mamal oikiwa Femina Miss India 2019 gi grand finale ticket sel puthoknaga kaktuna yengba ngamkidrabasu mayek sengbo sengdaboy social media da thadorkiwa video amadi photo sing mitkuptaba makhai yengnaki yengbu yengnakhidabrane yengnakida ai isa faw yengki Mui lising kayadi mana paina riva mobile phone ki status ta amadi Facebook page singda Femina Miss India lisingani kunhumdogi photo video na wai chaina ke masisu kumai makhalama natrane kumai adubo hena mapung phaliba amadi inot hablibana Femina Miss India lisingani kunhumdogi grand finale iramdam na yubu oikiba amadi iramdam gi chanu ningol amana top 30 gi manung selectuna subtitle ani lowba loinana second runner up lowba ngamkiba Lamdam masugi laimaida pomzabi thaunangsam Strela luwangna Femina Miss India lisingani kunhumdoi gi grand finale da maning tamna satkai rektuna second runner up ki luhup up kre tabada makharom gi ta khoimubadi tasingna sawu saurakhe ahingduda phone da bukan ngangakre tasengnamak ta khoimuba sahi yankai sujarabasu masadi pakhangni thabaksu tawriba madusu social welfare loisangda kejakraba nanjakraba selbudi likpa haigadra maram sana sisina haigadra isat sakkan da bamidani lupa lising tara mari tara manga pikiba Femina Miss India lisingani kunhumdogi grand finale ticket tu mak kaklagadi sukyeng yengloi haiba ai khange ta khoimubaki wafam labna thamkhraga namit asibudi iramdamgi puari da anubalamai amani BJP na lusing liba laingak asigi manglan mangfauna bani Chief Minister N Biren gi tanatana lamdam masigi miyam gi su iramdam gi sanura thaunaujam Strela luwang gi hona jamanna sana gi mathakta mani oina ngan thoi bani sana khona ba amadi culture na lamdam masibu malem na sakta gi haibadusu hena mayek senglakli malem di thambu thamkisi leibak asida punna hingminariba Bharat ki tuan be state singi miyamna Manipur kadai da lai haina hangnaram haujikti mayek sengna khangamnagani mayek larabu khudam haibabu masa gi state amadi union territories singi mahut sinduna lakibi second bi kuntranani Femina Miss India lisingani kunhumdogi grand finale da saruk yakibadu Isel thaunaujam Strela luwang Femina Miss India lisingani kunhumdoi mingthoni phanghaudre phanganing bani Miss World daga saruk yaduna Miss World gi mingthon ga lahoning bani tasenamak masi ningja batangai hore matam leiri kaino sahi kun mathoi khakta ngai ri ahenba pamdaba bu kana leige MLA singna minister oiba pamni bisini state asage kendra humpuda gi karak liba MLA sing loinamak minister oibadi yapon nate lo haibudu leiri bani Union Minister of State Oriva Dr. R.K. Ranjan Su Soidana Union Minister Oininglamgani Tasena Haibadi Chief Minister N Biren Su Amukana Makatana Chief Minister Oiba Soidana Pamlamganida Wafamasi Taninglamdabadi Yai Taning the Bahibabo Bharat ki Prime Minister gi Maru Oikraba Leiba ki Sakwa Thorangi Tungda Torokadaba Oirakadaba Sing Fongdokliba Man ki Baat Sungta Hekta Ningdaba Mioi Lak Leramgani Film Forum Manipurna Ahanba Manipuri feature film Matamgi Manipur Utkibanumit Kumza lising amaga chamapan humdrani thoigi April gi tang mapan bu ningsing duna handak April gi tang mapan da MSFDS ta pangthokiba MAMI numita film forum Manipur gi president Laimayum Surjakanta Sarabana ngangkiba wafum sing adudi hektamak adum taningi nauna phagula panang ni pibja sing lupa karor pai khale se kai digi mama pan lo pari gi am thamagi opaki gi am thamagi pai no mama pan yang sin bio masi memang tho bani abji ai nupa phangnaba or ai nupi phangnaba damka artist oibirakanu producer film star mayam punnaba ai isa nupa ka heroine kuman nabi damka film produce to bigano adu hi wari ko film mani ngani Punumaksing asi oidunasu iramdamgi iraisa khudimangna mana honariba amadi sangsiliba maikai aduda niyom sumna sangsinduna mai pakpa mithoi mihenba iramdamgi mingchet purakna ba hona ba haibasimadi matam suppage ningsinglase mama mapa oiriba singamadi lengak asibu lusingliba Chief Minister N Birenasu sambal khadraba leikonda satpa leirangna leika fanna leisa tamba ngamde haibadusu khak kauthopirano hekta haininglai